rimchaksotaia ia angni video ge·saona. Jeman da·salde ia Dadengreoni ua Rongramona i·gipa ramaoniko ia me·su ra·na i·baa. Ian maiko ra·gen da·o niaignok. Gimina haberang donga, gal·darang donga, garojak, gakchi. Ino local me·su pala bang·a. Ino ia songko, ia gittima maide? Chigitchak. Ia Chigitchak songo. Ia gittimo dakemnade ino local me·su man·a dakple bang·a. Iamo iako ra·bo. Ia, i·chingming gominda hamde. Ile, chuko bata hamde. Sotbongana lechu. Lechu. Nikoba me·e ra·na amenga. Ia me·a bota? Sotbonga. Gal·damo rasin 19 ra·enga. Ugimin rasin 19-ra 30-na, dakeming gal·dakora gong 10. Chade me·su ra·na i·baode Yaman Gokgriniko, aro Dimilniko, aro Chigitchakgriniko, chade ia song ge·a gittim ge·gittamniko ra·ronga pangnan. Aro ino local me·su man·ronga a·baniko, na·sing ong·ba cha·na sikenchim ong·ode re·bae cha·na man·gen, ike sepango donggiparangni jeniba ong·china maia ia area-ni ong·genchim ong·ode re·bae ra·na gita man·gen, ino an·chingde man·a dipete nike local me·sukon cha·na gita nanga, sam on·kijakgipako, aro be·enaba nambata. Anga maiko ra·a na·songna aganatgen. Rasin 10, gal·da, i·ching, lechu, dakemnade iram me·a, dakemnade, gita na·song ma·sia maia, gomda kambe. Emang da·salde inon angni video-de bon·aignok, nisogipa sakantikon mitela. Bye bye.